Zaj no mas yog muab tuaj ntawm ib tug kwv hu ua Txos no nyob rau sab Mees Kauj ntawd tuaj. Koj ua kwv koj kuj hais tias zaj no yog koj muab tuaj rau kuv tham txaus siab hlo, muab qhia txhua leej uas cov npe nyob rau lub zej lub zos los yog lub tsam thawj ntawd rau kuv mas yuav tham tsis muaj plaub muaj ntug dab tsi no na. Yog li no kuv kuj muaj lus ua tsaug ntau rau koj ua kwv uas koj tseem muaj dej siab los yog koj tseem muaj lub tswv yim no los pab kuv thiab koj tseem siv caij siv nyoog kheev kawv los mus tham zaj no qhia rau kuv. Es txawm kuv ho tham tau zoo los peb mloog zoo, ho tham tau ceev los peb mloog ceev, ho tham tau lom zem los peb mloog lom zem nawb mog. Es nej txhob xav li cas rau kuv thiab. Thiab tsis tas li ntawd los kuj muaj nej ib co muam ib co kwv sawv daws nej kuj sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv hais tias muaj tej zaj mas kuv muab tham yuam kev rhuav cov npe ua ke hauv mas tej thaum muab tham yuam kev rhuav tus no lub npe, tham yuam kev rau tus tod. Yog li no ua tsaug rau nej cov muam los yog cov kwv sawv daws uas nej tseem pab lub tswv yim los yog pab qhia qhov no tuaj rau kuv. Vim yog ib zaj dab neeg no muaj ntau ntau leej nyob rau hauv thiab muaj ntau qhov xwm txheej, ntau lub zej lub zos, ntau thaj chaw, ces yog li no nco los kuj nco tsis tag thiab es cov dhau los ntawd muaj ob peb zaj thiaj li tau muab tham yuam kev rhuav li ntawd. Yog li no li cas los thov zam txim txog nej cov kwv los yog cov muam thiab ua tsaug rau nej uas nej tseem pab qhia qhov no tuaj rau kuv. Es tej qhov uas ho tsis zoo pes tsawg los thov sawv daws zam txim nawb mog. Es txuas ntxiv no tod mam li ho ua tib zoo nco, mam ua tib zoo tham kom yuam kev los ho yuam kev tsawg me ntsis. Yog li no txuas ntxiv mus tom ntej no yog kuv yuav muab tus kwv Txos no zaj no coj los tham pib rau peb sawv daws mloog nawb. Mas lub tsam thawj ntawd yog kwv yees li hais tias yuav poob thaj tsam li xyoo 1982 ntawd, rau qhov lub tsam thawj ntawd yog xyoo uas lawv pib ua txoj kev tuaj rau zos Pham Kuav no ne. Ces hais tias txoj kev lawv ua tuaj rau zos Pham Kuav ces yog niam no cov laus mas lawv nco tsis zoo, tiam sis cov nom cov tswv lawv muab sau tseg los yog lawv muab nco tau cia mas yog xyoo 82 ntawd no ces zaj no los yog thaum uas tus yawg Thoj Tees no tua tus phim nyuj vais no thiab. Tus phim nyuj vais no tom yawg Txhiaj Hwm nkawd ob txiv tub no mas yog tab tom yog thaum lawv ua txoj kev tuaj txog ntua pem dawm tawb nees saum dawm tawb nees uas pem roob qhib uas hmo ntawd yog hmo uas Nplog ntiav yawg Xaiv Vaj lawv mus pw zov Nplog cov tsheb saum roob qhib no ne. Yog li no lub tsam thawj ntawd mas hais li no na, lub tsam thawj ntawd nyob rau lawv lub zos ua ntej lawv ua tau txoj kev no tuaj txog rau ntawm lub zos Pham Kuav lossis yog ntawm zos Qib Ntais ntawd no mas sab nraum tsua liab uas sawv daws mus tua tua noog dub los yog tua noog hauv paj sab nraum tsua liab hav qhuav sab nraud mas yeej muaj tus phim nyuj vais no los mus ua rau sawv daws pom. Tiam sis sawv daws kuj tsis xoom xaim no na, rau qhov tus phim nyuj vais no no mas nws los ua no ces nws kuj tsis yog los hem ua ntej ntawd mas nws kuj tsis yog yuav los hem thiab yuav los mus ua npaum ub npaum no. Lub tsam thawj ntawd mas hais tias ua ntej qhov uas tus phim nyuj vais no yuav tom yawg Txhiaj Xwm nkawd ob txiv tub los yog tom tus yawg Txhiaj Xwm no no mas tus phim nyuj vais no tsuas yog los tawm rau sawv daws pom. Tej thaum mas nws pheej los ua zoo li tej tug twm dawb los yog nws pheej los mus nyob rau tim tej pob tsuas los mus zaum zoo li yog tej tug txiv neej yawg los yog zoo li yog tej tug neeg hnav tej ces khaub ncaws dawb paug. Muaj tej hnub mas zoo caij zoo nyoog mas nws los mus rau puag saum hauv tsua liab, los nyob rau puag saud hnav tej ces khaub ncaws dub nciab nyob saud. Tiam sis lub tsam thawj ntawd sawv daws tsis muaj niam no koob xoo zoo li niam no ces niag pob tsuas siab siab mas ntsia tsis pom hais tias seb tus no yog neeg los yog dab tsi. Tiam sis sawv daws yeej pom nws tawm tawm ob peb zaug li ntawd ces sawv daws tsuas khiav los mus tsev xwb. Ces lub tsam thawj ntawd mas cov uas lawv pom lawv paub lawv ntshai no mas lawv yeej ntshai kawg li. Tiam sis sab nraum hav qhuav los yog nraum tsua liab no mas yog ib lub teb chaws tshaj plaws mas yog cov noog hauv paj na. Lub tsam thawj los yog txhua txhua xyoo lub caij lub nyoog thaum lub 11 hlis mus txog ntua rau lub 1 hlis ces sawv daws yeej tua cov noog hauv paj no ces yeej tua tsis qhaj li. Muaj ib txhia mas lawv hais tias tua tua cov noog no mas lub niag tsam thawj los yog lub caij nyoog ntawd mas niag tsis muaj suab li niam no. Lub caij nyoog ntawd lawv tua phom mas yog lawv tua cov phom txhais yias xwb, mas sawv daws txom txom nyem tsis muaj suab tsis muaj tshuaj mas muaj ntau zaus uas noog cia li los ze ze koj saum tej ntsis ntoo es cia li tom yus tej rau tes rau taw los mus ua tej suab ntawd los yog khaws pob zeb khaws tsig zeb los mus tua noog xwb no na. Mas ua rau sawv daws muab siab rau lub hav qhuav los yog nraum tsua liab nraum no, ces sawv daws ib co pom li ntawd sawv daws sib sib hem los thiaj li pheej tseem muaj neeg mus. Ces raws li thav los yog hais li ntawd mas yog ob txiv tub uas tus yawg Txhiaj Hwm no thiab yawg Txhiaj Hwm tus tub nkawd no mas yog lub tsam thawj thaum xyoo 82 uas lawv ua txoj kev tuaj txog saum dawm tawb nees ntawm roob qhib ntawd no ces yog lub caij ntuj nag uas thaj tsam li 7 hli 8 hli ntuj uas cov txiv quav twm siav siav ntawd ntag no na. Rau qhov hais li ntawd mas yog cov dib cov taub cauj no ces twb tau noj lawm no ne, ces yuav yog kwv yees li thaum lub 7 hli 8 hli ntuj ntawd. Ces yawg Txhiaj Hwm txawm coj yawg Txhiaj Hwm tus tub nkawd tuaj mus yos nraum tsua liab lossis yog nraum hav qhuav nraum no tuaj mus tua cov nas noj txiv quav twm thiab tua nas noj txiv qhib no na. Ces nkawd ob txiv tub tuaj mus ces hais li ntawd mas hnub no nkawd tuaj txog rau saum tsua liab los yog nraum hav qhuav sab nraum no mas nkawd yeej pom ib tug sai nyob pem saum tsua liab no na. Nyob hauv no ntsia mas yeej pom tus dub lug luaj nkaus tus nas txheeb los yog tus nas hooj twm nyob saud ntag. Nyob hauv no ntsia mas yeej paub hais tias tus saud mas yog sai no na. Tiam sis niag pob tsuas siab siab ces koj pom li ntawd los koj yeej tua tsis tau li, tsuas yog ntsia ntsia seb ib tsam nws puas nqis los xwb, yog nws tsis nqis ces yeej tsis tau tua no na. Lub pob tsuas liab ntawd no mas niag pob tsuas siab siab ces sawv daws txoj kev uas lawv ua tuaj ces lawv yeej tsis nce rau saum pob tsuas liab ces yeej nce tsis tau. Ces nkawd yeej pom tus sai no nyob rau saum lub pob tsuas liab saud hnub uas nkawd tuaj txog ntawm hav qhuav. Ces nkawd kuj ntsia ntsia tag ces raws li cov laus tham uas tus yawg Xaiv Vaj no hmo uas niam no nkawd ob txiv tub no tus yawg Txhiaj Hwm no raug phim nyuj vais tom es lawv mus raws tus yawg Xaiv Vaj no lawv los es lawv los mus tham mas thiaj li hais tias yog li ntawd ces ntshe tus sai no tsis yog sai, yog tus phim nyuj vais yeej los soj nkawd ob txiv tub thawj hnub los yog thaum tsis thawj ntawd lawm no na. Ces thaum uas yawg Txhiaj Hwm nkawd ob txiv tub no tuaj txog rau ntawm taw tsua pom tus sai nyob pem saum pob tsuas saud ces nkawd ntsia ntsia siab siab thiab ces nkawd txawm hais tias niag tua tsis raug ces kav liam mus zov txiv xwb no na. Ces ob me txiv tub txawm los mus rau tom hav dej tom ntug dej no ces muaj ib tsob txiv qhib nyob kiag ntawm tsob paj uas sawv daws mus zov zov es tsob paj siab siab es dab laug pheej los los nrog cov noog dub es sawv daws pheej nce nce mus ntawd. Muaj tsob txiv qhib kuj tsis siab pes tsawg nyob kiag ntawm ntug dej, npuab kiag ntawm ib sab ntawm tsob paj ntawd, tsob paj qauj ntawd. Ces tus leej txiv tus yawg Txhiaj Hwm no txawm hais rau tus tub hais tias, Me tub, ua no koj niag uas tsis paub teb chaws ntau ces koj zov tsob no na, tso kuv mus xauj cov txiv quav twm sab pem uas niam no peb mus thov thov plawv iab pem seb puas txi thiab puas siav li cas es yog kuv mus pem cov txiv quav twm pem yog muaj niam no nas noj los yog siav teb no ces kuv yuav zov ib tsam thaj tsam li hnub poob ib nyuag pliag nyob mas kuv mam li maub los na. Es koj nyob no no ces tua phom ua twb zoo saib, rau qhov tus leej txiv no mas nws yeej paub hais tias lub teb chaws no niag muaj tus uas sawv daws pheej pom pom yog neeg nyob pem saum tej pob tsuas tej hauv tsua ntawd ces nkawd lam tuaj xwb os, niag tsis muaj dab tsi noj, nrhiav noj nrhiav haus nyuaj nyuaj ces lam tuaj xwb, lub siab yeej ntshai rwg no na. Ces tus leej txiv txawm hais li no rau tus tub tag ces tus leej txiv txawm hla dej ntawd sab tid mus rau pem qhov sawv daws mus tho tho plawv iab mus xauj cov txiv qhua twm pem lawm. Hais li ntawd ces tus leej txiv mus nyob pem cov txiv qhua twm niag, cov txiv qhua twm pem no mas muaj li plaub tsib tsob nyob sib ze pem no ces muaj muab nas noj thiab. Tus dej uas pem sawv daws tho tho plawv pem no mas yog dej av daj nkaus xwb no na. Ces ua cas hais li ntawd mas tus leej txiv tuaj ces yeej tsis pom tus hneev sai no no. Thawj hnub ntawm thaum uas sawv ntxov yav ntxov ntawd na, ces tus leej txiv tuaj mus muab tau ua tau ib lub niag tauv txwv rau ntawm ob tsob txiv qhua twm uas hais li ntawd mas yog nyob rov qab rau pem toj zog pem no lawm. Ces tus leej txiv tuaj ua tau lub tauv txwv rau pem no zov ob tsob pem no ces ib nyuag deb zog rau tsob uas cov uas nram qab nrad thiab nram tus me nyuam dej uas sawv daws tho tho plawv nram no lawm. Ces tus leej txiv los mus zaum los yog tus yawg Txhiaj Hwm no los mus zaum pem lub tauv txwv pem no ces twb ib nyuag tsam ntev os, hais li ntawd mas lub tsam thawj ntawd muaj muab txiv ces nas yeej tsis yog hais tias yuav tuaj yav lig es nas mam li tuaj na. Niag teb chaws ntawd lub caij ntuj nag muaj muab txiv ces nruab hnub qa nrig tav su tej los nas yeej tuaj li. Ces yawg Txhiaj Hwm yawg nyob pem no ces hais li ntawd yawg twb tua nas muaj li plaub tsib phom, twb tav thaj tsam li yav uas 2 moos kiag hnov ntawd. Niag teb chaws no mas yeej tsis deb pes tsawg ces nkawd tuaj txog mas 11 moos xwb nkawd twb tuaj txog ces twb mus zov tau tua nas li plaub tsib phom mas nyuam qhuav tav caij noj su dua ntawd xwb na. Ces yawg Txhiaj Hwm twb mus tua tau plaub tsib tug nas ces tshaib plab ces txawm hais tias ua no tsis muaj dej ces kuv mus nqa ib rab dej hauv hav dej tso los mus noj tsuag tsuag ib ob khaws mov tso nyab tsam ib nyuag pliag nas tuaj coob ces tsis khoom noj lawm. Ces yawg Txhiaj Hwm thiaj txawm muab cov nas thiab thauj tau pob mov los cia rau ntawm lub tauv txwv ces thiaj txawm nqa rab phom ces txawm nqis los rau nram hav dej nram no. Ces hais li ntawd mas yeej nyob, yawg Txhiaj Hwm yeej nyob tsis siab pes tsawg saum no thiab, thiab ntshe yeej yog niam no luag yeej xav los thab yawg Txhiaj Hwm thiab thiaj li zoo li ntawd no na. Ces yawg Txhiaj Hwm txawm nqis los rau hauv hav dej hauv no ces hais li ntawd mas yawg los txog hauv no ces ua cas yawg twb tsis tau npaj yuav mus los txog hauv no nyuam qhuav uas twb tsis tau txog ntawm hav dej no na. Los txog tim ntug dej tim no xwb ces niag lub caij nyoog ntawd mas yog lub caij ntuj nag av noob noob tas zog. Koj mus tsuj ib tug hneev taw ntawd xwb los yeej pom, tus miv tus qaib tus os los mus tsuj xwb los yeej pom no na. Hais li ntawd yog nyob ze rau tej niam no ntug dej ntawd na, niag uas teb chaws hav niam no av nplaum av noob noob xwb. Ces ua cas tus yawg Txhiaj Hwm no yawg nqis los txog ntua rau ntawm ntug dej ntawd ces ua cas pom tsuj ib tug hneev sai tshiab khiv dej tseem txia txev xwb no na. Ces ua cas puag ta kuv tuaj mas twb tsis nco pom tus hneev sai no. Ua cas tus sai no mas ntshe yog ntxim li li cas los ntshe nyuam qhuav los hla kiag puag ta xwb. Ces qhov no mas cov laus qhov lawv hais tias ntshe yog tus phim nyuj vais no yeej txhob txwm los ua rau yawg Txhiaj Hwm no mas ntshe yog nws yeej pom yawg Txhiaj Hwm nkawd tuaj thaum sawv ntxov ntawd thaum yav uas yuav luag tav su ntawd nkawd tuaj txog es nws yeej nyob saum pob tsuas pom nkawd no na. Tus saud no mas ntshe yog tus phim nyuj vais ntag. Rau qhov ua li cas ho hais tias yog tus ntawd los no mas, ua cas ho hais tias yog tus phim nyuj vais no mas, yawg Txhiaj Hwm yawg twb tuaj mus tua txog li plaub tsib phom nas li ntawd es Thaum yav li uas 11 moos los yog yav li 12 moos mus txog rau yav 2 moos no xwb koj tau tua txog tsib phom nas no ces heev lawm, koj tua phom yeej tuab tsawv ntag na. Mas yog ib lub hav zoov twg yog muaj txij li tus npua teb los yog tus kauv tus liab tus sai tej no nyob es twb tsis hais tias yog koj tua txog li plaub tsib phom na, koj mus txog niam no koj tsis paub hais tias ib cheeb tsam ntawd muaj tsiaj loj nyob ze ntawd es koj tua ib phom xwb, hnub ntawd ib hnub mas xyov tus tsiaj no puas nyob rau lub hav zoov ntawd lawm no na. Mas vim yog li no tus sai no tseem los rau ntawm ntug dej ntawd los ze ntawm tus yawg Txhiaj Hwm no thiab. Hnub no los nkawd ob txiv tub twb tua phom pig pag tim no, tus sai no tseem los no ces sawv daws thiaj hais tias ntshe yeej yog tus phim nyuj vais no los thab nkawd xwb tiag. Ces yawg Txhiaj Hwm pom tus hneev sai no tsuj tshiab khiv ces zoo li cia li tsis hnov tshaib plab lawm ntag lauj, muaj siab lawm ntag ces, Txhob rawm ce dej tso, kuv mus caum seb puas cuag. Ces thaum uas pom tus hneev sai loj ces tsis nco xav hais tias tsam niam no yuav zoo li ntawd, tsis nco xav hais tias hnub no kuv twb tua phom pig pag es ua cas tus sai no ho los thiab no na. Ces yawg Txhiaj Hwm txawm cia li tsis nqa dej ces yawg txawm mus raws tus hneev sai. Ces hais li ntawd ces luag los mus thab yus ces le cas los luag yeej yuav ua kom ntsib yus li no na. Ces yawg Txhiaj Hwm nyuam qhuav raws kiag tus hneev sai ntawd pem dhau plaws pem qhov uas sawv daws tho tho plawv iab pem lub tsag uas thaud niam no hlob Nkaj Huas nkawd tua nab pem xwb ces tus sai no pw teb pob saum qaum tsag. Ces yawg Txhiaj Hwm cia li nyob nram ib nreej ntoo nram no, pliab phom zoo zoo nram no tuaj mus teb rau ces tus sai cia li zaum ntua saud xwb no na. Teb rau ces tus sai cia li coj dab poob nthav saud tuag kiag saud xwb ces yog ib tug sai loj lauj tus sai no. Ib leeg luag tsis tau no los mas hais li ntawd na. Luaj nkaus tus me nyuam nyuj 3 xyoos nyob lawm ntag no na, tsuas yog hais tias tus duav tsis ntev thiab tsis siab li ntawd xwb, ho yog qhov hnyav xwb ces yeej npaum li ntawd lawm ntag. Ces yawg Txhiaj Hwm tua tau tus sai loj ces thiaj tias, O, hnub no ces tau nra hnyav lawm ces tsaws ntxov ces ua no, cheem tsaws ntxov no ces cia kuv mus raws tus me nyuam tso, mus raws tus tub tso es tuaj tso wb tseev tus sai no xwb es txhob tua nas lawm, li cas los tau nra ntau ces xyov wb ev puas tas lawm no na. Ces yawg Txhiaj Hwm txawm niam no muab tus sai ntawd diaj tsis ua zog ces cia li muab tso rau ntawd ces cia li rov qab nqis los mus raws yawg Txhiaj Hwm tus tub. Ces los txog nram no ces los coj tau tus me nyuam tuaj txog. Ces hais li ntawd ces nkawd ob txiv tub tuaj txog pem hav dej pem tsag pem no ces ua cas tsis pom tus sai lawm no na. Ua cas cia li plob tsis pom tus sai lawm ho saib ntawm qhov uas yawg Txhiaj Hwm tua ntawm daim lag zeb ntawd mas niag thaum yawg Txhiaj Hwm tua ntawd mas ntshav yeej lo daim lag zeb ntawd liab ploog. Tiam sis ua cas nkawd tuaj txog no du lug tsis muaj txog ib tawv ntshav li no na. Ces yog ua cas txawv tag npaum no es yog tsov los yog dab tsi los muab kwv lawm tus loj li no mas. Txawm yog tsov los kwv los nws cov ntshav uas kuv tua no yuav tsum poob thiab yuav tsum nyob no thiab yuav tsum pom tus hneev tsov lawm na, yuav tsis leej hais tias yog tus tsov no los kwv tus tsiaj no es nws yuav yaim tag cov ntshav no na. Thiab tus tsov uas txog txij yuav los kwv tau tus sai no mas yuav tsum yog ib tug tsov loj uas kwv tau nyuj tau twm tej lawm mas nws thiaj los kwv tau. Mas yog txog txij tus tsov luaj li ntawd los mas tej no yuav tsum pom hneev lawm. Ces ob txiv tub saib ib cheeb tsam ntawd tsis pom ib tug hneev dab tsi txawv txav li, tus hneev sai twb tsis pom lawm ces tsis khwv lauj me tub lauj, ntshe yog zaum no kuv tua tsum dab lawm lauj. Ntshe tus no yog tus uas sawv daws pheej pom pom uas ua neeg nyob saum tej pob tsuas saud lauj. Ces tsam no cheem thaum tseem ntxov ces me tub lauj, tsuag tsuag wb kav tsij mus tsev na, txhob pw lawm. Nkawd hais mas yeej hais tias yuav tuaj pw li ib ob hmo no na, yuav tuaj yos hav zoov tuaj pw li ib ob hmo no ces Tsam no cheem thaum tseem ntxov ces me tub los wb txhob pw lawm es kav tsij mus tsev no ces nkawd ob txiv tub thiaj li rov qab lem hlo pem hav dej pem los ces khiav los mus txog ntua rau nram tus dej me thiab tus dej loj no sib tshuam kiag ntsia ntsoov tim pob tsuas tid xwb ces quaj xiv nqiab pem lub tsag thib ob uas nim no twb yuav ntxees rov qab los nraum tus dej qib ntais uas ntsia ntsoov pem sab nraum lawv cov teb yeeb nraud lawm no na. Quaj xiv nqiab pem tuaj ntag. Ob txiv tub los txog ntua nram dej tshuam no xwb ces hnov ua cuag li nees hees li cov plas soob puag pem hauv, puag pem lub tsag pem tuaj ntag no na. No puag pem tuaj ntag. Ces ua kiag li plaub tsib suab no xwb ces cia li ua zoo li koj ntes npua ntag no na. Zeb no puag pem lub tsag thib ob pem tuaj taug roob laws los rau pem nram pob tsuas liab nram no lawm ntag no na. Ces me tub lauj, tsam no ces yog lawm tiag lauj, yog kuv tua tsum tus phim nyuj vais ntawd lawm tiag. Ces tsuag tsuag na me tub na, wb cov nra uas wb ev tuaj pw no ces kav liam txhob nqa lawm, nyob tsam tus tsiaj ntawd los nws ho los muab tau wb tej khaub ncaws thiab ces muab hlawv pov tseg no tso es kom nws los los nws muab txhob tau wb tej khaub ncaws tso khiav na no ces ob txiv tub thiaj muab nkawd ob lub hnab ib leeg thaum ntawd mas ib leeg ev ib lub hnab zawm ncauj. Tus leej txiv mas nws ev lub hnab zawm ncauj tiam sis lub hnab loj loj ces muab qiab caj dab. Ces ob niag hais tias niag uas txoj niag kev uas los sab nraum no los mus no mas niag nim no ntxov ntxov muaj tej qhov ces koj tho tsuas phau hais tias yus nkag tau xwb ces yog khiav ces ntshe yuav mus khuam tej ntawd ces khiav nyuaj no ces ob lub niag hnab loj loj su vooj thiab ces thiaj li muab hlawv tsuj tsuag nraum no twb hlawv kub tsis tau tag ces cua nplawm ntws los lauj. Nram ntug dej mas cov ntsis ntoo mas koj pom mas rawv nris rau tod rawv nris rau pem lawm xwb ntag. Ces ob me tub lauj, tsis tau lauj, tsuag tsuag kav liam tso kub tsis tag los cia li twb kub tas cov ntau lawm ces nyaj yuav tsis ua cas no ces ob tug txiv tub thiaj li tig hlo los mus ces thaum ntawd ces ntuj ntxoov kiag lawm ntag na. Tiam sis lub caij ntawd mas yeej yog lub caij ntuj nag ces ntuj yeej tsis tshav tshav pes tsawg ces kuj hauj sim me ntsis os. Ces ob txiv tub lem hlo los mus txog ntua tim taw toj tim no xwb ces tus leej txiv pib mob plab kiag ntag. Ces thaum tsis thawj mas tus leej txiv kuj tsis nroo. Ces tus leej txiv mob ces mob heev zus heev zus ces nce los txog saum taw toj saum no ces los tsis tau ces tus leej txiv mam nroo tus tub tias, Ob me tub, tsam no kuv mob plab heev lawm na, ntshe kuv yuav nrog koj khiav tsis tau lawm ces ua no koj kav tsij khiav ua ntej txhob tos kuv tso, kuv twb muaj phom tib si ces koj mus pem nraum zos tso, mus caum hlob Xaiv Vaj lawv tuaj es niam no seb puas ncav na, es koj kav tsij khiav ua ntej txhob tos kuv lawm no. Tus me tub thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias, Ob txiv, yuav ua li koj tsis tau, kav tsij tsuag tsuag xwb, kuv twb tseem tau khov kho no ces kav tsij tsuag tsuag, koj mob plab los niam no mam mam sib pus mus xwb. Txawm mus coj hlob Xaiv Vaj lawv tuaj los yeej kawg rov qab tuaj coj koj los mus tsev xwb ces kuv twb tseem khov kho no ces kav tsij tsuag tsuag xwb no ces tus tub no mas thaum ntawd tus tub yeej dhau nrab hluas nyob lawm thiab no na. Yog nyob li uas yog ib tug neeg nyiam nyiam yog hluas nkauj ces twb ntshe hais li ntawd mas ntshe yuav muaj li ob meem peb meem xeeb tub nyob lawm ntag, tiam sis tus tub no no mas nws yog ib tug me nyuam uas lus tsawg tsawg thiab yog ib tug me nyuam tsis txiaj thaum yau los ces niag uas tsis nyiam yog hluas nkauj pes tsawg ces niam no muaj muaj hnub nyoog li ntawd los thiaj li tsis tau muaj poj niam. Ces thiaj li hais tias, Txiv na, koj yuav kom kuv khiav ua ntej mas kuv tsis khiav koj li na txiv na, koj yog kuv txiv yug kuv lawm mas ciaj los ob leeg ciaj, tuag los ob leeg tuag na no ces thiaj li muab tus txiv tuav nkaus xwb pwg ces ob me txiv tub sib qiab xwb pwg sib khaws xwb pwg khiav los mus nce toj los mus ces tus txiv yeej tsis tau lawm tiag no na. Hais li ntawd los ces yeej yog hais tias dai rawv tus tub los xwb ces khiav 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 los txog ntua rau pem saum niam no sawv daws qhov chaw so saum tiaj saum no ces tus leej txiv twb sawv tsis tau. Thaum ntawd mas tsis tau tuag no na, hais li ntawd tiam sis mus tsis tau kev lawm, sawv tsis tau kev lawm, sawv tsis tau lawm es yuav kom hais tias sib qiab xwb pwg li ntawd, sib khawm xwb pwg li ntawd khiav los no, khiav mus no ces khiav tsis tau lawm, yuav tsum yog ev xwb mas thiaj tau no ces thaum ntawd mas tsis tau ntuav ntshav no. Ces tus tub thiaj li hais tias, Au txiv lauj, tsam no koj tsis tau lawm ces los kuv ev koj no ces muab koj rab phom, nim no seb uas koj tsis tau lawm ces muab koj rab phom tso no tso es nqa kuv rab xwb no ces thiaj li tus leej txiv thiaj muab nws rab phom tso rau ntawm chaw so ntawd. Ces tus tub thiaj li cug los nraub qaum ev tus leej txiv khuam nkaus rab phom rau pem hauv ntej ces ob txiv tub khiav los. Ces los txog ntua ntawm uas ntu kev uas nim no sawv daws pheej hais tias yog kev luj tshib ntawd na, los txog ntua ntawm ntu kev no xwb ces ua cas hnov txias kiag ntawm tus tub sab xwb pwg ntag no na, txias kiag so so ntawd tuaj. Ces tus tub mam li tig hlo mus saib ntawm nws sab xwb pwg ces o, tus leej txiv caj dab twb poob twb paus leg lawm hos ntuav ntshav liab ploog los tus me tub sab xwb pwg tag li. Ces thaum no ces tus tub thiaj hu ob peb suab los tus leej txiv tsis hnov li lawm. Ces tus tub thiaj li muab tus leej txiv tso plhuav rau ntawm kev ntawd, ces tig hlo los muab tus leej txiv hu thiab diaj npaum li cas los tus leej txiv tsis hnov li lawm ces suab quaj suab nyiav thooj txhij nrog tam sim ntawd ntawm hav zoov ntawd. Ces o, ua cas hais li ntawd mas nyob pem uas ntu niag kev luj tshib no mas ntxhab ntxhab ua ib theem tsag pem toj zog pem na. Ces ua cas qhov ntawd thaum nkawd ob txiv tub no khiav los mas yeej ua li hais os, tus phim nyuj vais no yeej los mus ua ntuj tsaus kiag rau nkawd lawm. Tsuas phau hais tias koj pom kev ib nyuag ncua deb li plaub tsib daj los yog li ib ob daj ntawm koj hauv ntej ntawd xwb no na. Hais li ntawd mas yog pom dais, yog koj mus ntsib dais no ces ntshe dais twb mos tau yus khiav twb tsis yeej no ne. Ces yeej pom kev tsis deb os. Ces tus tub ntsia kiag ntawm nkawd ntawd pem toj zog pem lub tsag deb thaj tsam li peb daj kiag xwb ntag no na. Hais li ntawd mas xyov puas deb li ib lub ntsis ntoo no ne. Cas zaum tib tug dub nciab, tus pem mas yog ib tug neeg hnav cev khaub ncaws Hmoob dub nciab ntag no na. Tiam sis ua cas zoo li nws cev khaub ncaws ntawd no mas nws khwb saum taub hau tib si, tsis pom taub hau, tiam sis koj ntsia mas yog tus muaj tes muaj taw li tus neeg. Hnav cev khaub ncaws dub nciab yog tus neeg ntag, zoo li nws muab nws lub tsho khwb taub hau lawm no na. Ces o, niag hav zoov nuj txeeg loj txias thiab ces ntshai lauj. Ces tus tub saib zoj tus pem mas ntshe li cas los tsis yog neeg na, ntshe yog dab xwb no ces tus tub thiaj li tsis hu tus leej txiv ces thiaj muab tus leej txiv nog kiag rau saum xwb pwg saum caj qauv ces thiaj muab ev los. Ces nkawd ob txiv tub khiav los mus ces o, khiav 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 los mus txog ntua rau pem nram uas nim no tshuam ntxawg liaj tshiab nram no ces ua cas zoo li tus tub lub zog cia li ntaug nphaws ntag no na. Qhov no mas raws li cov laus tham mas lawv hais li no, qhov uas zoo li no no ces ntshe yog tus phim nyuj vais no nws tseem noj tus leej txiv tsis tau tag. Ces tus tub nkawd ob txiv tub khiav los mus ceev ces ntshe yuav txog pem zos ces ntshe tus tsiaj no yeej ntshai cov neeg pem zos muaj ib ob leeg li hlob Xaiv Vaj lawv cov no mas tus tsiaj no yeej ntshai no na. Ces thaum ntawd ces ntshe tus tsiaj no thiaj li ua rau tus tub kom tus tub nim no qaug zog li ntawd, es kom nws khiav txhob tau mus ev txhob tau tus leej txiv mus txog pem zos no na, es ntshe tus tsiaj no yuav noj tus leej txiv ntawd kom tag no na, noj tej plab tej hnyuv kom tag ntag. Qhov no mas yog cov laus lawv paub tab hnov xaiv, cov paub tab hnov xaiv thooj tsib cog nrog lawv tham xwb. Ces ua cas thaum tus tub khiav los mus txog ntua nram hlob, nram uas nim no tshuam ntxawg liaj tshiab nram no ces tus tub cia li zoo li nws lub zog ntaug nphaws ev tsis tau tus leej txiv lawm. Ces kuj tsis yog hais tias tus me nyuam muab tus leej txiv pov tseg na, khiav los txog ces o, zoo li sawv tsis tau li lawm tiag ntag. Nram tshuam ntxawg liaj tshiab nram no mas yeej tsis deb deb lawm na. Hais li ntawd mas lub caij ntuj no no nyob pem zos, Cov pem hauv zos uas theem siab pem lawv tawm tuaj mus rauv taws ntes taws ua si sab nraum zoov no, nyob nram no twb ntsia pom cov nplaim taws tseeb tseeb no ne, ces yeej tsis deb pes tsawg lawm. Ces tus tub thiaj li saib, ob, khiav tsis tau lawm, ze ze zos lawm xwb ces ua no lauj, li cas los kuv txiv yeej tsis zoo lawm ces ntshe cia kuv khiav khiav mus pem zos tso, mus hu cov kwv tij tuaj saib zoo cas no ces thiaj li muab tus leej txiv tso rau ntawd ces tus tub thiaj li khiav los mus. Ces thaum ntawd mas tus yawg Xaiv Vaj no lossis yog lawv tus hlob Xaiv Vaj no mas tseem pw zov nplog cov tsheb pob saum dawm tawb nees li hais na hmo no. Ces tus tub no thiaj li khiav los mus txog pem zos no ces kuj muaj ob peb tug kwv tij xws li yog yawg Paj Xyooj nrog rau yawg niam no Vam Nruas thiab niam no yawg Xaiv Kaus lawv cov no lawv kuj paub tab hnov xaiv, lawv uas niam no yeej ua li hais yeej paub txog kev khiav neeb khiav yaig khiav dab tej no thiab no mas. Ces tus tub khiav los txog ces o, nws niag uas nws ev nws txiv los ces tus txiv, tus leej txiv yeej ua ntshav nrog zig rau nws ces nws yeej los ntshav tag na. Ces tab tom thaum ntawd ces tav caij uas sawv daws tab tom npaj zaub npua npaj uas niam no zaub nyuj zom zaws yuav yav uas yuav tsaus ntuj ntawd. Ces tus me tub khiav los txog ntua pem zos ces o, ua cas cov nyob pem zos no ntsia ces ua cas tus me tub khiav los tub ntshav liab vog li ntawd ces thiaj nug ces thiaj tias, o, thov pab lauj, tsam no ces phim nyuj vais caum kuv txiv wb lawm, phim nyuj vais tom kuv txiv tuag li lawm na, ces seb yuav ua cas no ces tab tom thaum ntawd mas yog tus no, no mas yog tham li uas nkawd ob txiv tub no tham raws li tus tub mas yog tus hlob no na, hlob Xaiv Kaus ntawd. Tab tom hlob Xaiv Kaus thiab niam hlob nkawd tseem tab tom tsuas tsuav zaub npua ntawm vaj loog ntawm uas niam no thaud mas peb Hmoob cov tsev mas yeej ua li hais ntawd. Peb Hmoob cov tsev no mas yeej yog tsev nruab txiav xyoob los mus xov raws ua ib lub vaj loog kom tej tsiaj tej nyuj tej twm txhob nkag los hauv yus tsev xwb. Ces o, hlob Xaiv Kaus nyob tom no ntsia ces o, tus tod yog niam no txiv Txhiaj tus tub sav, txiv Txhiaj Fwm tus tub sav. Yog li ntawd yeej hnov tus tub hais tias yog phim nyuj vais tom tus leej txiv tuag lawm no ces tus hlob Xaiv Kaus no thiaj li cia li sawv tsees ces cia li hais rau niam hlob hais tias, o, koj niam, ua cas tuaj ib tug suav laus tuaj txog nraud es tso cov zaub npua ko seb tus suav laus nraud puas nqa, wb mus nrog tus suav laus nraud tham seb nws ho puas nqa tau dab tsi tuaj es ho tau yuav thiab. Niam no tsam tus suav laus sab nraud tuaj deb tuaj ces nws muaj kev lag luam li cas ces wb mus tham seb nws puas kam los so hauv wb tsev no es tau tham tau niam no kawm kev lag luam no ces tus hlob Xaiv Kaus cia li ua tus tsis paub tus me nyuam sab nraud li no mas yog lawv cov laus no lawv paub tab, lawv yog neeg paub tab lawv yuav pab ces lawv ua li no no na, lawv yeej paub hais tias yam tsiaj ntawd no mas tsis yooj yim. Ces hlob Xaiv Kaus cia li tso plhuav, niam hlob Xaiv Kaus thiab hlob Xaiv Kaus nkawd cia li tso plhuav cov zaub npua ces tawm plaws mus. Ob, yawm suav laus koj tuaj los no ces o, thaum ntawd mas lawv sawv daws yeej paub ne, cov coj noj coj ua hauv zos no ces yog hlob Xaiv Kaus thiab yog tus hlob Xaiv Vaj lossis yog yawg Xaiv Vaj lawv pab no xwb. Ces o, thaum ntawd ces hlob Xaiv Kaus cia li los hais li ntawd ces tus twg los tus ruam tag ces tus tub thiaj li saib zoj, o, yog los ntshe yog hlob Xaiv Kaus muaj tswv yim dab tsi pab tiag. Ces thiaj tias, o, tuaj kawg. O, yog li ces yawm suav laus koj tuaj deb deb koj tshaib plab ces ua no mus hauv tsev, mus hauv tsev tso mus noj mov tso, xav nrog koj tham me ntsis no ces cia li tuav nkaus tus tub tes ces cov niam txiv kwv tij neej tsa ntawd ces thaum ntawd sawv daws yeej ntshai na. Ces yeej paub tias tej zaum hlob Xaiv Kaus yawg paub yog dab tsi yawg yuav pab ntag no ces sawv daws yeej tsis ua lus li cas li. Ces cia li cab tus tub los hauv tsev ces cia li coj los mus nyob hauv ces tham li neeg tsis tau sib paub li ntag mas muab tus tub hu ua yawm suav laus xwb no na. Ces o, tham mus tham los ces ib pliag ces thiaj tias, o, yog li no mas yawm suav laus na, niam no yog koj txiv sab tsam nram qab zog lawm tiag no ces hais li no rau koj na. Niam no peb nyob lub zej lub zos no mas niam no yog ib tug neeg lawm mas peb yuav ua kom thooj teb xwm chaw kom thooj li ib tug neeg os mas niam no peb yuav tsis tso li ib tug tsiaj ib tug txhu ces neb niam no ob txiv tub, Neb tuaj puag mab teb Suav chaw tuaj es hais li no rau neb, seb neb puas tso rau peb, koj puas tso cai rau peb ua peb kev cai, peb nim no peb Hmoob kev cai ntag no na. Tus uas hlob Xaiv Vaj no yeej hais kiag li no rau tus tub ces o, thaum ntawd tus tub yog me nyuam yaus xwb tsis paub ne, yog tus laus paub ces nws yeej teb ntua hais tias tso cai ntag no, tiam sis tus tub yog me nyuam yaus xwb, tseem yog me nyuam hluas tsis paub nim no tej laus tej lus tham ntawd ces tus tub cia li ruam tag ces hlob Xaiv Vaj thiaj li txiav txiav muag ces tus hlob uas nim no Xaiv Kaus no thiaj li txiav txiav muag rau tus tub. Ces tus tub thiaj paub tias o, yog li ces ntshe hlob Xaiv Kaus yuav kom kuv teb hais tias txaus siab no ces tus tub thiaj tias ua li no ces thiaj li hais tias yog li ces koj txiv nyob qhov twg ces coj peb mus no ces thiaj li coj lawv cov kwv tij mus ces lawv thiaj mam li mus coj tus leej txiv los mus ua dab ua qhua no na. Ces lawv yeej tsis pub muab tus leej txiv ntawd hu lub npe thiab tsis pub lawv tsev neeg nyiav mas yeej tsis pub nyiav lub npe li ntag, yeej nyiav hais tias yawm Suav laus no xwb. Ces ob hmo ntawd ces thiaj mam tso kiag uas nim no cov hluas lawv mus caum hlob Xaiv Vaj los txog ces caum tau hlob Xaiv Vaj los txog ces o, thiaj hais tias yog li ntawd ces tus hlob Xaiv Kaus no ua yog lawm no ces lawv thiaj muab tus nim no leej txiv uas Txhiaj Lwm no ua dab ua qhua tau peb hnub peb hmos raws Hmoob kev Hmoob cai no na. Mas yog lawv tsis ua npaum li no mas los yog hais tias tsis muaj cov neeg paub tab hnov xaiv li hlob Xaiv Kaus los mus rau hlob Xaiv Vaj lawv cov no mas ntshe yuav pab tsis tau nim no tus me tub ntawd thiab lawv cov Hmoob los yog lawv tsev neeg ntawd no na. Ces vim yog tus hlob Xaiv Kaus no thiab hlob Xaiv Vaj lawv cov no yeej yog ib co neeg paub tab tas zog thaum sawv daws nyob lawv nyob nrog uas Toj Xeem Ntsuab Nas lawv nyob rov qab rau sab pem uas qaum Leej Ceeb pem Thaj Thom pem mas tus Toj Xeem Ntsuab Nas no yeej qhia sawv daws niag uas yeej muaj muaj dab muaj tsov ces sawv daws yeej kawm kawg tus hlob Xaiv Vaj thiab tus uas hlob Xaiv Kaus lawv cov no ces yog cov me nyuam hluas cov me nyuam yaus uas kawm ntawm Toj Xeem Ntsuab Nas lawv puag thaum yaus los coom kuaj lawv los mus nyob rau ntawm uas Pham Kuav ntawd no mas lawv thiaj txawj npaum li ntawd no. Ces dhau los thaum ntawd los tsis ntev tom qab no xwb, yog rau lub caij uas sawv daws cov nplej siav siav es sawv daws mus muab nplej tag ntawd thaum thaj tsam li lub 12 hlis ntuj ntawd yav thaum ub mas tsoom mloog sawv daws na, peb niam no mas peb thiaj pom nplej siav thaum lub 9 hlis ntuj 10 hlis ntuj no xwb os, vim yog niam no ntiaj teb muaj kev pauv txav, muaj neeg tub txawj ntxhais ntse coob tuaj luag niam no muaj tshuaj ub tshuaj no los rau tej qoob tej loo ib xyoos no mas ua tau txog li peb plaub cim nplej, tiam sis yav thaum ub mas lub 12 hlis tiag tiag mas nplej thiaj siav na, tsoom mloog sawv daws. Ces ob tav ntua lub caij nyoog uas sawv daws muab nplej tag ntawd ces tab tom lub caij nyoog ntawd mas yog thaum ua li hais ntawd cov paj qauj uas sab nraum tsua liab uas niam no hav qhuav nraum qhov tus phim nyuj vais tom tus niam no yawm Txhiaj Xwm no nraud. Tab tom tav lub caij uas cov paj qauj ntawd tawg tawg ntag, noog coob coob ntag no na. Ces ob sawv daws yeej ntshai thiab yeej tsis mus, tiam sis mas sawv daws yeej nco lub hav ntawd thiab rau qhov muaj tsiaj muaj noog heev ne, tua noog lom zem heev ces hnub no ces muab nplej tag ces tus yawg Thoj Tees no thiaj li yaum tau ob tug hluas. Ces lawv thiaj li tuaj, ces yeej hais tias tuaj mus tua noog sab nraum niam no hav qhuav nraum no xwb ntag no. Ces yawg Thoj Tees lawv tuaj no ces yeej yog lub tsam thawj ntawd mas yog tua teb co phom Hmoob xwb, cov niag phom uas hais tias phom quav ciab ntawd na. Ces yawg Thoj Tees lawv thiaj li tuaj mus rau pob nraum no ces o, cov paj qauj no mas tuaj txog ntua tim taw toj uas ob txiv tub nkawd khiav los, tus leej txiv pib hnov mob plab tid xwb mas suab noog mas quaj ntxhe ntws tim no xwb no na. Ces ntshe zaum no tus tsiaj no yeej los mus soj lawv pab no ntag no, tiam sis mas zaum no ho zoo rau qhov hais tias tus yawm uas niam no Thoj Tees no no mas yawg yeej yog ib tug neeg uas hais li ntawd mas tsis txawj txawj cuag hlob Xaiv Vaj thiab hlob Xaiv Kaus lawv cov uas kawm ntawm Toj Xeem Ntsuab Nas no kiag los yeej tshuav tsis ntau no na. Rau qhov thaum ntawd mas tus yawg Thoj Tees no lawv yeej yog kawm ntawm tus yawm Phaj Mab uas tus yawm Paj Mab uas nyob pem yawm Ntsuab Nas lawv zos uas txawj txawj khawv koob nram qab zog thiab no ne, ces tus yawm Thoj Teeg no mas yeej txawj heev thiab os. Ces lawv tuaj txog pem uas hav zoov pem hav qhuav pem no ces muaj paj ntau muaj noog coob ces hais li ntawd mas lub caij nyoog ntawd mas cov paj no los mab haus cuag li mab haus paj siv lav thiab no, lub caij nyoog ntawd muaj muaj tsiaj na. Ces muaj noog coob ces thiaj li hais tias ua no, neb ob tug hluas neb tsis pom qab ces neb zov ze chaw no tso es kuv mus zov tom ntej zog pem uas hais li ntawd ces tus leej tus uas yawm Thoj Teeg no ces los zov kiag tom tsob paj uas thaud ob txiv tub nkawd tuaj es tus tub zov tsob qhib ntag no na, kiag tsob paj ntawd ntag. Ces kuv mus zov tod no ces lawv pw tom uas dhau zog dej sib tshuam los nram hav zog nram taw tsua no lawm. Ces thiaj li hais li ntawd ces thiaj li sib faib li ntawd ces nyias txawm mus zov nyias ces ib tsam ces ob tug hluas nkawd nyob ze ne, nkawd nyob ze ntawd ces nkawd zov noog ib tsam thaj tsam li, hais li ntawd mas ntshe tua noog txog rau yav li 5 moos nyob ntawd xwb ces tsis muaj noog. Ces ob tug txawm los mus tom chaw no na, ho tus yawm Thoj Teeg no no mas yawg ib tug maum phav laus ces tav caij tsis muaj noog los yawg yuav mus nrhiav lwm yam tua thiab niag uas ua li hais ntawd cov paj qauj no lub tsam thawj ntawd muaj mab tib si. Ces tus yawm Thoj Teeg no yawg yeej tsis tau los, yeej zov mab yeej mus nrhiav niam no lwm yam li hais ntawd. Ces ob tug hluas nyob tom no ces thaum uas yav tsis muaj noog ntawd lawm ces nkawd txawm los. Ces ua cas nkawd los txog ntawm chaw ces tub mab dais dub nciab muab pov tib pob ntawm chaw ntawd no na. Ces ob tug txawm zoo siab tias ua cas yawm Thoj Teeg txawm siv tua tau ib tug mab dais no na. Ces tsuas xav hais tias lawv tuaj peb leeg xwb ces tuaj ntawm lub chaw ntawd ces nyias mus nyias ces li cas los yog yawm Thoj Teeg tua li ntag no na. Ces ob tug zoo siab ces tau noog coob thiab ces thiaj tias ua no hmo no ces lub caij no mab dais rog thiab ces ua no na, peb txhob noj noog tso, peb niam no wb rauv taws tso muab tus mab dais no tseev tso ua hmo peb noj no ces ob niag thiaj li rauv tsuag tsuag tau ib lub cub tawg cig lam lug ces ua cas hais tias nqa kiag tus mab dais mus tso plhuav tom lub qhov cub ces lub qhov cub tuag zus tuag zus tuag zus tuag zus ntag no lauj. Hais li ntawd li uas niam no peb pheej pom pom tej movie es lawv hais tias muab pov haum zaj muab uas tooj dub tej mus tso rau tej tsau tej es tus tsau tuag ntag. Ob tug nqa tus mab dais ntawd mus tso kiag rau saum lub cub tawg ces lub cub tawg tuag zus tuag zus thiab lauj. Li peb pom pom hauv movie ntawd tiag lauj. Ces ua cas zoo li no no ces pheej rauv pheej hlawv li ntawd los pheej tsis kub li ces ob niag ua ua ces koj muab tso rau tsuam lub qhov cub mas lub qhov cub yuav tuag tiag, tiam sis koj muab tshem kiag mas lub qhov cub rov qab cig lam lug tuaj no na. Ua cas txawv ua luaj, yawm ho mus, yawg uas nim no hlob Thoj ho yawg ho mus dab tsi lawm ua cas tus mab no txawv ua luaj no ces ob niag tsis paub ces pheej muab hlawv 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 li ntawd ces tsis kub no na. Hais li ntawd ob tug los mus rauv taws tau thiab hlawv tus mab ntawd tag xwb mas twb hais li ntawd mas ntshe 2 xuab moos thiab 30 nas this yog muab niam no piv li niam no es peb muaj moo zoo zoo lawm. Ces yawm Thoj Teeg mam los. Ces tus yawm Thoj Teeg no los txog ces ua cas ob niag tau ib tug mab thiab. Yawm Thoj Teeg los kuj tsis paub hais tias yog niam no ob tug los khaws ntawm chaw no na. Yawg tsuas xav tias ntshe ob niag tua xwb thiab no ces ua cas ob niag muab tus mab ntawd hlawv npaum cas los tsis kub. Ces ob niag thiaj li hais rau yawm Thoj Teeg tias, Au yawm, koj tus mab no yog koj tua li cas los ua cas wb hlawv tau ntshe hais li ntawd mas ntshe wb hlawv tau xav muaj li 30 mus rau 1 xuab moos, 30 nas this mus rau 1 xuab moos nyob no tsis kub li ntag, pheej zoo li no xwb, yog ua cas koj sim los saib seb no ces thaum ob niag hais kiag li ntawd xwb ces yawm Thoj Teeg poob siab nthav ntag no na. Tus mab no tsis yog kuv tua lauj, tiam sis kuj ho tsis tham qhia rau ob niag thiab. Ces yawm Thoj Teeg txawm tias, Muab hlawv kuv saib seb no ces ob niag muab tso plhuav khwb kiag qhov cub, ua cas cov txim taws cov nplaim taws yau zus yau zus yau zus yuav tuag tiag tiag ntag, yog tsis tshem tus mab ces cov nplaim taws tuag ntag no na. Hais li ntawd Ces thaum ntawd ces yawg Thoj Teeg yeej paub kiag lawm, tus yawm Thoj Teeg lawv cov muam pham laus no mas lawv paub paub na, pom kiag li ntawd xwb ces yeej paub kiag tias tus no mas tsis yog mab li na, yog phim nyuj vais xwb xwb ntag na, tus uas sawv daws pom pom saum hauv tsua saud thiab tus uas tom txhiaj hwm xwb ntag. Ces yawm Thoj Teeg saib ob tug hluas tsis paub ne, ob tug hluas tseem hais tias yog yawm Thoj Teeg tua xwb no ces yawm Thoj Teeg thiaj tias ob tug hluas no ces txawm qhia los tsis paub ces thiaj tias ua no, ob tug me nyuam, tus mab koj hlawv tsis kub ces ntshe uas niam no kawg luam xwb na, kawg muab luam tawv xwb tso, tsis hlawv. Tiam sis ua no hmo no lig lawm thiab tshaib plab ces neb los muab cov noog no dob tso es ua hmo peb noj peb lam noj cov noog no tso, muab tus mab ko niag loj thiab ces muab coj mus dai cia tom tus nqaj xyoob tod es tag kis peb mam luam li luam kauv xwb. Ces yawm Thoj Teeg txawm hais li no rau ob tug hluas ces nkawd thiaj li xawb tau ib txoj hmab los muab tus mab ntawd dai rau tom ib tug nqaj xyoob, luaj nkaus tus mab dais hnyav li tus mab dais ntag, muab dai rau tod. Ces ob niag thiaj los muab cov noog dob dob tau tag, muab hlawv, muab niam no txhoov, muab hau cia rau qhov cub ces yawm Thoj Teeg thiaj li mus txiav tau ob lub raj zoo li, ua tau ob lub khob zoo li khob haus cawv ces thiaj muab los hliv ob raj dej rau ob tug hluas haus. Ces tus yawm Thoj Teeg no mas ntshe nws txawj khawv koob no na, ces ntshe nws muab ob khob dej no rau ob tug hluas haus mooj ob tug hluas kom tsaug zog, yawm Thoj Teeg yuav tua tus tsiaj ntawd ntag no. Ces ob tug hluas hais tias txij ntua thaum yawm Thoj Teeg muab kiag khob dej ntawd rau nkawd haus tas nrho ib leeg ib khob xwb ces twb tos tsis tau nkawd lauj kaub nkawd raj nqaij noog siav no ne, ces nkawd cia li looj lom cuag tuag no, cia li tsis hnov li lauj. Ces cia li pw li ntawd looj lom li ntawd ces hais li ntawd ces yeej tsis pom xyov yawm Thoj Teeg yawg tua yawg li cas, tiam sis tus yawm Thoj Teeg no mas yawg yeej txawj khawv koob ntau tsav ntau yam no na. Ces tag kis kaj ntug tsis los ces ua cas ntuj twb pom kev huv. Ces ob niag sawv los ces yawm Thoj Teeg yeej tsis tau kov tus mab tod no, yawm Thoj Teeg yeej sawv lawm, yeej sawv los mus tua noog lawm. Ces ob niag sawv los ces ob niag mus saib tus mab uas ob niag muab dai tom nqaj xyoob tod ces ua kiag hauv uas av hauv no ces teb pawg ntshav cuag nkaus li koj hno ib tug nyuj es cia li muab tus nyuj ntawd hno ntshav tsi ntshav rau tod ntag no lauj, tib pawg ntshav luam tau lawv lam thav lug tod ntag no ces ua cas txawv tag npaum no lauj. Ob niag ntshai ces ob niag cia li tsis tau luag kov niag mab ntawd thiab ces tsis tau luag mus tua noog li thiab ces nyob nyob ib pliag ces yawm Thoj Teeg tua phom pem nim no tsob paj uas tsob qhib uas pem ntug dej pem tuaj ces nkawd thiaj li caum yawm Thoj Teeg qab mus ces thiaj li mus nrog yawm Thoj Teeg nyob pem zov zov noog txaus ces thiaj los ces yawm Thoj Teeg mas kom nkawd muab niag mab ntawd hlawv no ces kub nrov txhej npaum li uas hlawv tej niag mab hav zoov xwb no tiag. Ces cia li muab niag mab muab tus no mas yog tus phim nyuj vais ntag no na, muab hlawv ua noj tag ces lawv tua noog ib tsam ces lawv thiaj los. Ces lawv los txog tsev ces yawm Thoj Teeg mam li qhia rau ob tug hluas no tias tus mab neb hais ko mas tsis yog kuv tua. Tus ko mas txog txij nws los pw li ko ntawm peb lub chaw mas yog tus phim nyuj vais uas tom txhiaj hwm nkawd ob txiv tub ntag na, tom qhov uas neb hlawv es pheej tsis kub na. Tiam sis mas neb yog ob tug hluas kuv tsis qhia neb nraum hav zoov xwb. Neb puas pom tag kis ntawd neb sawv los teb pawg ntshav tod na, nag hmo neb tsaug zog lawm. Kuv nrog tus mab no sib do, nrog tus phim nyuj vais no sib do mas kam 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 mas kuv mas tsis paub hais noj tag neb lauj kaub noog los yeej tsis hnov tsau plab li. Kam kam mas ces hws tag ces hws tuaj xwb, thiaj li peb thiaj tau noj tus tsiaj no lauj. Yog tsis li ntawd mas ntshe xyov peb yuav zoo li cas thiab nawb. Ces tus yawm Thoj Teeg no thiaj li qhia li no rau ob tug hluas, ces ob tug hluas ntawd mas ntshai tsis ntshai li ntag, tsis tau luag mus nraum lub hav qhuav nraud li lawm, coos quaj es lawv twb tuaj mus luaj teb lub hav qhuav no twb do tag lub pob tsuas sab tim no, lawv twb muab hlawv kub hnyiab dub nciab. Ob tug hluas no mam li rov qab tuaj. Ces tom qab no mas tos qhov lawv mus luaj tau teb sab nraum no los vim yog muaj kev tsheb tej tuaj lawm thiab ces Yooj Yim thiab tus tsiaj ntawd los ho tsis nyob lawm thiab ces sawv daws thiaj tuaj tau Yooj Yim no na. Yog li no ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws nrog rau cov me tub me nyuam nej sawv daws, hnub no ces kuv tsuas los tham zaj no xaus tso tseg txij li no xwb nawb.